Jo. In akcija! Akcija! Ne, je wow. Prvi hrosa pa se izmejka... Stoj, Miko, samo malo. Še enkrat. Še enkrat. Dumi tega frižnega gol porušil. Uroš, nekrat se smejat, ne? Probaj se. Smejo zdaj. Včera se je kupil, evo. Nova je... Pjača? Jo. Čuj, Joža, tebi prvo reći, preden greš, kaj imaš zvečer kaj cajta. Čuj, znaš, za zvečer imaš ti kaj cajta. Kaj se možda ne skaj cajta. Da na večer, znaš, da se ne tako malo tvojega zidanca dobili. Spoznanje v Baderu, drugi del. Tretjič, akcija. In akcija. Vem, ti... To vidim, da je Lubadara tank... Gdje se zares, staj. Porušen je, da mu jebeš mater, vej. Na frišno je porušen, da, samo kaj je gnil. I belki su frižni. Ma ne frižek, kaj govoriš da je frižek? Na friško porušen mi to pravim. O, za to si pak... Ma, ajde, ja sam ga redno zrušio. Dobro, čakaj. I šo ono gozno mi tliko da to ni porita, to je ne vjerovatno. Še enkrat. Dej, prosim povej, rano jutri, rano vjutro se bom rano vstal, tak, jutri rano vjutro sem rano vstal. Ampak ta, je zelo pa dobro. To. Akcija. Kaj, tam dole. Kaj sem sračen naredil? Hodno sem. Popelne sem. O, Joža. O, Paja. Si pršel? Pršel. Oj, pa jesem si butilko, mislim. Normalno, ti si meni je Tenko, ne butilko. Da, sjedi se na kamen na friško. Jaže. O, Bože, a? Ja, kaj bomo iz tega pili? Sada malo tako. Šimo do tega. Da je smešno. O, Pajo. Si pršel? Pršel, le kaj si ti donesel? O, plet, tenka. Tako smo se zmenili, ne? Ajde, sjedi vali tu. Jebate. Dobre, bolje kolane. Bo, Kaj za drva smo zmenili pa? izmenili. Gozdarstvo tam imam vse rekli. Da, to sam ti mislil reći, na gozdarsko, to je to, da? Da. Tam boš rešil. Tamo ni znajo, tamo ja povedal kaj mi reći. No, i brke se obre jutri da ne boš... Kaj je to? Aha, Nove rabim. čuj, kada je sve, jutri? Jutri, da, tako. A, poljeva pa jutri znali i brke bi se znali nazamenjat, kaj moja vliza i se na polje. Se to itak nije bilo dobro. Ne, nije dobro, še enkrat. Prigode kmeta Pajeta. Prigode kmeta Pajeta. Prigode kmeta Pajeta. Prigode kmeta Pajeta. Prigode kmeta Pajeta.
I soseda Jožeta. Joža, Aj pa jo. snema se. Au, jebem ti. Ijo, onda pa akcija. Akcija. Dobro, tako da tega ni bilo, ampak ne, samo prvi čak še enkrat. Prigodek kmeta Pajeta. Sosedovega Jožeta. Jaz zdaj pa ja grem. Jarmisti. Rekel, poj, ne? Griž. Vabili taki, ne? Da včasih... Moraš samo povedati, da ti ni jasno, kako celo sem rekel, poj. Kje ste spet mene vključili? Nara, Ko da to pade dol, začneš govoriti. Rečeš, da ti ni jasno, kako lahko. Meni ni jasno, kako to malo život, ne? Pa da cijel smihamo to pojest, ne? Ne? Ti gled v kamero, nekaj mene baš gledati. Kako mora život, pa cijel smihamo pojest, ne? Ne? Ne. Tako, ja včasih pa ko so mali, ne? Te obada ni bom, ne? So bez smiha zdala, ni bo nobene obada, evo ta obada, ovdje ta obada prišel, ne? Naprej te obada ni bom, ne? Po našo voda, ne? So bez smiha zdala, ne? Ček se malo. Zdaj se malo zjebati. Ne, vse je dobro, vse je dobro. Vse je bilo v redu, ali tak moraš biti veselo onak pokazati. to, čak. Tak, Da, vsem potoku. Da, sem potokal. Če bi prvo še enkrat povej, pa Če bi moj voza prišel, vadali, ja bi vse potokal, ne? Vse, nima kaj, ne bo nič ne bo, ne? super, odlično. To. Rečeš, Ne? Pa da cijel smihamo to pojest, ne? Ne? Smihamo pojest, ne? Ne? Ne. Kako bi... Ne? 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 Zdaj pa... Tu hoditi, ne? Da, smihamo dva kubika, ne? I kamo je tu hoditi, ne? To, ne? No. Ja, včasih pa ko so mali, ne? Te obada ni bom, ne? So bez smiha zdala, ni bo nobene obada, evo ta obada, ovdje ta obada prišel, ne? Naprej te obada ni bom, ne? Po našo voda, ne? So bez smiha zdala, ne? Ja, mat, ne, pa če bi te moj voziti obada dobro, ja bi vse potokal, ne? Ne bo nobenjo, ne? No. Ja bi vse potokal, ne? Vse, nima kaj, ne bo nič ne bo, ne? To me ne glavo, ne? Ne? To me ne glavo, ne? Pa vse požele voze, ne? Da, prej pa te hodiča ni bo voze, ne? Peri, ne? Ne? Pa so pa prišli tudi na smehni, ne? Ne? Da smo učili kamper, pa smo mogli šopiti. I kamper, ne? Prej smo nikoli kampera šopili, pa smo mogli šopiti. Zaradi hroška, ne? To valja po vojska prišli, ne? Da. Ne bo dobro. Prvi hrošca prišli na kamper, ne? Na kamper, ne? Prvi. Drugi so pa prišli pa v vadar, ne? Ne? Na smejken, ne? Po vojsi, ne? To valja po vojsi, ne? Drugi svetovni vojsi, ne? Často je še to. Zdaj pa hodiče ne mogo se tega rešiti, ne? To so oni se zasidali in ne mogo se njih rešiti, ne? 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 Še enkrat. Zdaj pa ne mogo se tega rešiti, ne? Da. To se zasidali, ne mogo rešiti, ne? Da.